Tangte pini mo pen chingki chethan bom vangbom apor ta penang an do-iklo. Si nanglitum asomar ason akimi kapamanji, kapathekserji aphan ke-ongdung api pom ta kamatha do tahai. Karbi arat along lapen hamphang along akari do tahai. Pini osomar ta alanglitum asomar ason le mante pu. Lasi lason asomar kapamanji aphan api apo nangli api pen, apai ahin pen, asarpi ahin pen kopi koson langdun nangji, koson pangthekdun-e nangji, ko-an kethan kemum padodun nangji nangli klardak netum Malong News kelang arat aphan pachini-ik tha. Neli la Malong News kelang arat aphan pachini-ikpo. Api abang ta lang-unver nang, konat ma kedam, konat ma kedo. Neli ke sonja si lang-unver ke. La ne kangsam ta la apor 4 baji lote kehanglo. Kehanglo. Ari akeng achingroilo, asomar kachinilo. Anta porhi-o-e bihek pen ta. Ya, asomar helo. 2 ghonta porhipo la anvetlo. Anvetlo. Ke adap ta lo. Sonja lo, lasi la api apo ta menlo, lang-unkri nang, la apai abang si menlo. Apai abang si. Apai abang si neli ke langkri ke neli ke. La program idun puno ayat puno la apor ateng pavangpo lalo. Lasi la apai abang si menlo apo pen ta. Apo pen ta, apai abang si? Apai abang si lang-un pameka nangpo. Lang-un pameka nangpo. Anke do kedam phodai ta khobor enkri nangpo. Enkri nangpo. Abirta he enkri nangpo. Enkri nangpo. Anglo dam ta abirta en-e si la osomar ke aning hang aling cheplang thap rere lo, lasi api abang menlo. Lang-un pameka nangpo api abang si. La nangli osomar, pinso osomar banghini, nontume kopine nanghang longledet aning ithi dodo ma lason ahut. Ave, phai osomar ke bihek pen ta neli ke, neli so aphan le kachero ta le ya ta le bihek pen ta hau nursery pen ta bang ason. Pini chocolate chonami pa, pini poisa anglun tha pu jat ave banghini ta. Banghini ta ave. Banghini thang he. Nanglitum kipi te chopo. Ave sitame avedetlo. Ave sita avedetlo latum ke. Non an tang la akleng aphan ta non ta bang ke 1000, 2000 pu la aphan te avelo non ta. Achiklo jon nang ta 1000, 1000, 2000 apar pathai longlelo. Pathai longlelo. Seta aning chepaduk. Aning chepaduk de anta. Kaporhi abang de ba, aning chepaduk ri de ba. Bang ason kedo kali de, pu asomar abang thang a-problem abang pe banghini ta lo. Banghini ta. Lasi neli ke la neli so aphan banghini ta cheropiklo neli ke. Kalang lo. Kalang lo.